Guys, magandang araw. Nagluluto ako ng liver na may leafy vegetables, guys. Yan. Liver, guys. Liver. Pampadami din ito ng hemoglobin, guys. Pampadami ng red blood sa katawan. Full of vitamins. Yan, guys. Tikman natin, guys. Yan, tikman na natin, guys. Wow. Ang sarap, guys. Isa pa nga. Sabaw. Masabaw akong tao, guys. Masabaw akong tao, guys. Yan. Tikman na natin. Tikman nyo, guys. Yan. Tikim-tikim din pag may time. Damihan natin, guys.